Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God, praise God. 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 kwōj lo mour ippaṃ, ñan eṃ kwōj lo mour ippaṃ, ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj. Ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj. Ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj. Ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj. Ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj. Ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj. Ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj. O ñan eṃ kwōj ilo aer tōl, ñan eṃ kwōj ilo aer tōl, ñan eṃ kwōj ilo aer, ñan eṃ kwōj ilo aer, ñan eṃ kwōj ilo mour ippaṃ, ñan eṃ kwōj ilo mour ippaṃ, ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj. Ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj. Ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj. Ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj. Ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj. Ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj. Ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj. Ñan eṃ kwōj ilo aer tōl, ñan eṃ kwōj ilo aer tōl, ñan eṃ kwōj ilo aer, ñan eṃ kwōj ilo aer, ñan eṃ kwōj ilo mour ippaṃ, ñan eṃ kwōj ilo mour ippaṃ, ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj. Hallelujah. Jisōs, koṃṃool. Aet, kōmij riaḷ im kwōj Irooj, kōmij riaḷ im kwōj. Ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj. Ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj. Ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj. Ñan eṃ kwōj, ñan eṃ. Aet, ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj. Ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj. Ewi jete riaḷ im kwōj, ñan eṃ kwōj. Bar juon men ḷọk. O, ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj. Ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj. Ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj, ñan eṃ kwōj. Hallelujah, Irooj, koṃṃool bwe kōmij riaḷ im kwōj kōn rebwāāl eo aṃ Irooj. Ear kōṃṃan bwe kōmin an im kwōj rainin Irooj. Kobrak kōm Irooj ilo rainin Irooj. Ilo Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, kwe wōt akōṇaan. Jetōb Kwōjarjar, tōl eok ia. Aō eo aṃ aiboojoj, ekwōjarjar im kajoor. Kiiō ej wōt ḷọk ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, urur lọpiden. Jetōb Kwōjarjar, wōt ak ṇa. Jetōb Kwōjarjar, tōl eok eō. Aō aṃ aiboojoj, ekwōjarjar in kajoor. Kiiō ej wōt ḷọk ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, urur lọpiden. Jetōb Kwōjarjar, wōt ak ṇa. Jetōb Kwōjarjar, tōl eok eō. Aō aṃ aiboojoj, ekwōjarjar in kajoor. Kiiō ej wōt ḷọk ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Kiiō ej wōt ḷọk, kiiō ej wōt ḷọk ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Kiiō ej wōt ḷọk, kiiō ej wōt ḷọk ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. O, Jetōb Kwōjarjar, urur lọpiden. Jetōb Kwōjarjar, wōt ak ṇa. Jetōb Kwōjarjar, tōl eok eō. Aō aṃ aiboojoj, ekwōjarjar in kajoor. Kiiō ej wōt ḷọk ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. O, kiiō ej wōt ḷọk ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Come on, kotak pepe ijo kwōj pād ie. Ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. O, kiiō ej wōt ḷọk ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Jen lōñ ñan ṃaan ippān doon, kiiō ej wōt ḷọk. Kiiō ej wōt ḷọk ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Bar juon ippān doon, kiiō ej wōt ḷọk. Kiiō ej wōt ḷọk ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. I exalt thee. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Kotak aelōñ eo ijo kwōj pād ie. Jen leḷọk nōbar ñan Jisōs ilo jibboñōn in. Itok kōn kein katok ko aṃ emour ñan Anij. tata. Otemjej. Bar juon ippān doon, kōnke Irooj. Kōnke Irooj kwōj pād. Aet, kwōj pād ijin. Nōbar etaṃ Irooj. Otemjej. Kōnke Irooj kwōj pād. Ajeḷọk kōn juon men in katok emour ñan Irooj. Otemjej. Ij tōpḷọtak e. Ij tōpḷọtak e. Ij tōpḷọtak e. Ij tōpḷọtak e. Bar juon ippān doon, ij tōpḷọtak e. Ij tōpḷọtak e. Ij tōpḷọtak e. O Irooj. Hallelujah. Ijaje ewōr jet ear kobatok ilo raelepen rainin. Im elōñ nañinmej ilo ānbwinnōṃ im kwōj aikuj kemour. Bōlen kwaar kobatok ilo rainin, elōñ men ko kwōj kōṇaan ioon Anij kaki. Ñe kwe in, ña ikōṇaan bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Rikaki im kōrā in rikaki rein repojak bwe ren jar ippaṃ. Elōñ men ko kwōj kōṇaan bwe Anij en ioon eok kaki ilo rainin. Come on, wōnṃaantak. Ej pād ijin, Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin. Kwe Anij. Jisōs koṃṃool. Come on, rikaki im kōrā in rikaki, wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān rein ijin ṃaan. Irooj, ña ij lewōj aolep rein rej nañinmej. Ña ij jar kōn kemour eo aṃ bwe en itok ioer, oñūrier, jān ioon moñier ñan lọpiden neer. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok āinwōt juon Anij eḷap. Anij eo ej Anij in kemour, ña ij jar kōn kemour. Bōktok kemour eo aṃ ioon rein rej jutak ijin im rein rej tune in ilo raelepen rainin. Ij jar kōn complete healing bwe Irooj en itok ioon rein rej nañinmej. Aolep metak ko rej pād ilo ānbwin, bōkḷọk jān ānbwin. Aolep nañinmej ko rej pād ilo ānbwin, bōkḷọk jān ānbwin kein Irooj Jisōs. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok āinwōt juon Anij in kemour, Anij in letok, Anij in kwaḷọk an aiboojoj. Im raelepen rainin ña ij jar, ij lewōj aolep rein rej jutak ijin ṃaan im rein rej tune in. Irooj bwe kwōn bōktok kemour. Bōktok kemour Irooj Jisōs. Bōktok kemour, bōktok kemour, bōktok kemour, bōktok kemour, bōktok kemour ioon rein rej nañinmej. Complete healing and power. Ilo etan Jisōs kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin ilo raelepen rainin. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe itūrōm. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ tuanmooṇ. Ta eo kwōj kōṇaan jar kake? Im kōjwōj jenaaj errā ippān doon im kūr ñan Irooj ilo raelepen rainin. Amen. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Kadikḷọk ainikien ilo monitor, eḷap an ḷap ainikien ilo monitor. Kadikḷọk ainikien ilo monitor. Jar kōn armej ṇe ilo tuanmiiñ tuanmooṇ, ta kwōj kōṇaan jar kake? Im kōjwōj jenaaj rally ippān doon. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Ij lewōj armej in ilo tuanmiiñ tuanmooṇ. Kwōj lo ban im ṃōjṇọ, kwōj lo aikuj, aolep rein rej tune in. Irooj Jisōs bwe kwōn kake im kōṃṃan bwe en bwe ñan kajjojo family kein. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane, kwōj kwaḷọk ilo naan ko aṃ, kwōj jiroñ kōm bwe kwōj Anij in kake, kwōj Anij in letok, kwōj Anij eo eobrak kōn tūriaṃo. Im raelepen rainin kōmij kūr ñan eok āinwōt juon Anij eo emaroñ kōṃṃan men in bwilōñ ilo mour kein aṃ. Lewōj armej in ilo tuanmiiñ tuanmooṇ. Ña ij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Jipañ kōm, kake ñan kōm. Ilo etan Jisōs ña ij jar koṃṃool. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Amen. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo rainin. Praise God. Hallelujah. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen, amen. Ṃokta jān aṃ jijet reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e, Anij en kōjeraaṃṃan eok. Maroñ jijet ippān doon. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo raelepen rainin? Ij ba ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in pād ijin? Amen. Ña ijeḷā juon iien eo eto adwōj jako jān doon, ilo adwōj kar pād ilo conference eo, im lo an Anij kwaḷọk an aiboojoj. Im rainin jemaroñ in kobatok ippān doon āinwōt juon ānbwin im āinwōt juon church, bwe jen kwaḷọk ke Anij ej Anij eo ej men in kabwilōñlōñ. Amen. Im rainin eḷap ad ṃōṇōṇō im kaṃṃoolol Anij bwe aolep rein remaroñ in pād ilo raelepen rainin. O, jej itok bwe jen welcome e aolep ilo raelepen rainin im ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo King Springdale, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im eklejia in enaaj karuwainene eok. Kwōj pād ilo online, likūt ilo comment ak text e nōṃba ṇe ilo screen ṇe aṃ. Im kwaḷọk ke ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo King Springdale. Amen. Ewōr ke juon, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im eklejia in enaaj karuwainene eok. Praise God. Ekwe jouj maroñ ke leḷọk karuwainene ñan aolep family kein remaroñ in pād ilo rainin, ilo adwōj laṃōj im karuwainene kajjojo family, include kwe im ña im rein rej tune in ilo raelepen rainin. Kwōpojak ke? Juon, ruo, jilu. Ejjab juon ainikien eo ekajoor. Ña inaaj bar count ñan jilu im aolep ren laṃōj kōn juon ainikien eo ekajoor. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Ilo etan rikaki ro ad, Global Pastor Doctor James Marocco im Pastor Colin, kobatok rikaki rein jined im jemed, Pastor Dan im Pastor Pete, im kōmro im aolep rikaki rein ilo Northwest kōn an bōk iien in im kaṃṃoolol aolep, aolep family. Koṃṃool kōn aṃ itok im pād ilo service in. Ijeḷā ekar juon iien eo aetok im jet rej kain ṇe addemejmej eo jān trip eo, ak kaṃṃoolol Anij bwe kwō pād ijin. Amen. Ekwe, ejjeḷọk announcement ilo rainin kōn jerbal kein me rej jañin kar pojak ñan rainin. Ak jekōṇaan karọñ aolep bwe aolep schedule rej wōnṃaanḷọk wōt ilo wiik in. Prayer meeting jān 8 ñan 9 enaaj wōnṃaanḷọk wōt jino jān raan eo ilju im continue. Im service ko ilo wiik in rej barāinwōt wōnṃaanḷọk wōt. Service ko ilo Wednesday, Holy Ghost night, enaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo Wednesday in, ilo 6 jimettan. Im barāinwōt service ko an ministry, aolep ren ba ministry, renaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo wiik in. Jar eo an kare ilo 6 jimettan ilo Taije otemjej. Im barāinwōt jar eo an youth enaaj kōṃṃan ilo Bōḷaide 6 jimettan. Im Jādede eṃṃaan enaaj kōṃṃan ilo 9 jimettan. Im aolep eṃṃaan ro ren ba ippān doon. Im aolep eṃṃaan ro ren ba ippān doon. Amen. Sunday, 12 jimettan. Im barāinwōt ilo 6 awa enaaj wōnṃaanḷọk wōt service ko ilo wiik in. Ekwe jekōṇaan karọñ aolep, ijeḷā wiik ko ṃaantak ekar ejjeḷọk service ijin kōn wōt ad wōj kar pād ilo conference eo ilo Irving, Texas. Im wiik in im wōnṃaanḷọk enaaj bar wōnṃaanḷọk wōt aolep schedule ko ilo eklejia in. Jar ko an ministry, cell group, im barāinwōt aolep service ko renaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo wiik in. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs bar juon alen. Hallelujah. Ekwe erkein ej kōjjeḷā ko jemaroñ in bōktok ñan kōjwōj. Rainin epād ippād juon iaan rūkaki ro jemed im jined im rej tōl eklejia eo juon ṃōttad ilo Marshall Island, jej maroñ ke kile Minister Jonathan im kōrā in rūkaki Marilyn, erro maroñ ke jutak. Amen. Kaṃṃoolol Anij bwe erro maroñ in pād ippādeañ ilo rainin. Ekwe, ewōr jete epojak in ekkat ine en ba amen. Ewōr jete epojak in ekkat ine en ba amen. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk ak katōk ine in, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan 2 Korint 9 jebta. Eoon in emakijkij ad kakememej doon im rōjañ doon āinwōt juon ine eo me jej tōmak Anij kake. Jilu ine ko jej tōmak kaki. Nōṃba 1. Come on, nōṃba 1. An armej, men eo kein karuo. Wānōk, im men eo kein kajilu. Aolep ren ba jeraaṃṃan. Ewōr jete ekōṇaan jeraaṃṃan? Ewōr jete ear lo armej ro ṃōttad jān kajjojo extension kein ilo conference eo? Eḷap aō amaze kōn likao im jiroñ ro me ij kab lo er im eto arro plant seed kōn family ko aer. Conference eo jemaroñ in lo er. Ijellọkin ad bwebwenato ippāer jemaroñ in lo er im jeḷā kajjier. Kwaar bōktok Baibōḷ aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan 2 Korint 9 jebta, ña ij riit 6 eoon laḷwōj ilo ad kōpooj būruod ñan katōk ine in ak planting seed in eo me jej tōmak Anij kake. 6 eoon ej ba, keememej men in, eo ej share ine ko reiiet enaaj dik an ṃadṃōd. Eo ej share ine ko reḷḷap ak relōñ enaaj ḷap an ṃadṃōd. 7 eoon, innām kajjojo armej en leḷọk joñan eo ear pepe kake ilo būruon, jab kōn kōlimarok, jab kōn kaṃakoko, bwe Anij ej iọkwe eo ej leḷọk ilo ṃōṇōṇō. Anij ej iọkwe eo ej leḷọk ilo ṃōṇōṇō. Ilo aṃ ṃōṇōṇō in katōk ine in, armej rej itok ñan lọmọọr. Ilo aṃ ṃōṇōṇō in katōk seed in, baaṃle rej itok ñan Jisōs. Amen. Ebajjeet Paul ej ba ijin, innām kajjojo armej en leḷọk joñan eo ear pepe kake ilo būruon. Rainin eṃōj amiro kōrā ippaṃ ak ḷeo ippaṃ kōpooj ta eo kōmiro ej itok bwe kōmiro en katōk ilo rainin. Etke aorōk bwe kōmiro en errā ippān doon kōnke en jab waḷọk complain kein ijin? Im Paul ej ba ijin, leḷọk ilo kōlimarok, ṃakoko. Im enaaj kọkkure ta eo kwōj pojak in leḷọk. Jeraaṃṃan eo kwōj pojak in leḷọk ñan Anij, kwōluuji. Ri-pālle rej ba double luuj. Kwōluuji jeraaṃṃan eo aṃ, kwōluuji ta eo Anij ej pojak in lewōj ñan eok. Maroñ ke roñ amen? Hallelujah. Im rainin jej itok bwe jen katōk ine in. Kwe aikuj juon aṃ envelope lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj jipañ eō ilo raelepen rainin. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwō jañin kar katōk ine, ak kwō jañin kar plant seed, rainin ej ñan kwe. Bwe kwōn katōk ine kōn ro nukuṃ, ro ṃōttaṃ, family, city eo aṃ. Amen. Im armej renaaj itok ñan lọmọọr. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Joḷọk bōd bwe jej jab maroñ in provide aolep information ko ilo screen in ṃaan. Ak eñin wāween leḷọk text to give, Pushpay. Kwōnaaj leḷọk ilo online, text e nōṃba ṇe 77977. Ñe ejjab, Pushpay, 808-201-1122. Amen. Kwōpojak kein leḷọk ilo rainin, ak kwōpojak kein katōk ine in ilo rainin. Ikōṇaan bwe kwōn jutak ijo kwōj pād ie. Elōñ men ko jej tōmak Anij kaki. Ewōr jet ej tōmak Anij kōn floor in an jikin jar in ad. Hallelujah. Ikōṇaan bwe kwōn kajjujeḷọk peiṃ ñan aolepen kona kein. Kajjujeḷọk peiṃ ñan community in. Claim family kein rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Jisōs, koṃṃool ilo aṃ itok im katōk ine in. Kōmij tōmak ilo aṃ plant seed in. Bwe aolep men kein kōmij tōmak kaki renaaj bōk jikier. Floor in an ṃwiin enaaj dedeḷọk. Aolep men kein me rej aikuj in dedeḷọk renaaj dedeḷọk. Ilo etan Jisōs. Armej renaaj itok jān north, south, east and west im jeḷā kōn kwe. Kōnke kōmij itok bwe kōmin katōk ine in. Kōjeraaṃṃan aolep pā kein repojak in katōk ine in. Kōjeraaṃṃan kajjojo family. Ilo etan Jisōs ña ij jar, koṃṃool. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Jouj jen leḷọk. Jipañ itok jān Irooj eo.